Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, BMKG, mengeluarkan peringatan dini potensi hujan yang disertai petir dan angin kencang pada sebagian provinsi DKI Jakarta dan sekitarnya pada hari Selasa siang hingga malam, 13 September 2022. Melalui laporan yang disiarkan di laman resminya, Selasa, BMKG memprediksi wilayah yang mengalami kondisi cuaca kurang bersahabat ialah Kota Administrasi Jakarta Timur, Jakarta Selatan, Kota Depok, dan Kabupaten Kota Bogor. Dalam rincian laporan itu BMKG mencatatkan perakiraan suhu di Jakarta Barat, Selatan dan Timur sekitar 23-32 derajat Celcius.